Halo teman-teman, burung ini terluka di punggungnya. Tadi saya temukan berada di mulut si Item. Kemudian lepas dari mulut si Item diterkam sama si Temon teman-teman. Dan ini alalala. Untung selamat. Ternyata bisa terbang, tapi terbangnya ke bawah karena memang di punggungnya terluka gigitan. Begitu terlepas, ternyata dua kucing ini dengan sigap segera lari mau menuduk. Untung tidak kena teman-teman. Jadi burung ini akan saya selamatkan dari duo kucing ini, Temon dan Item teman-teman.